Merhabalar. Bugün sizler için Çapa Tıp Fakültesinden sınıf arkadaşım, göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Nazan Nalcı Savaş'ı yeni hastanesine ziyarete geldik. Bizce çok önemli olan birkaç soru soracağız. Eminim sizin de ilginizi çekecektir. Haydi o zaman. Merhabalar Nazancığım. Merhaba. Yeni hastane, yeni çalışma hayatın hayırlı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Çok mutlu ettiniz beni. Teşekkür ederiz. Bugün sana yine bir soru sormaya geldik. Konumuz gebelerde öksürük. Hele bu mevsimde bizim başımızın belası. Bunun için ne yapabiliriz? Evde kendileri ne yapabilirler? Ne zaman size gelsinler? Tedavisi var mı? Bize kısaca bunu anlatabilir misin? Öksürük vücudumuzun en güzel savunma mekanizmalarından bir tanesi. Burnumuzdan nefes alıyoruz. Burundan nefes almak çok kıymetli. Çünkü gün içerisinde toz, mikrop pek çok şeyi aslında filtre ediyor. Burun devreden çıktığında ya da bazen yetersiz kaldığında alt solunum yollarında da tozu ve kokuyu vesaireyi atmak için öksürük refleksi devreye giriyor. Ne zaman öksürük problem yaratır? Eşlik eden bir hastalık varsa, ateş yüksekliği varsa, balgam çıkartıyorsa kişi mutlaka hekime uğraması gerekiyor. Ateş yüksekliği olduğunda ki şu kış aylarında zatüreyi çok sık görüyoruz. Bunun için gebelerimiz özellikle akciğer grafilerine sık sık soruyorlar. Elzem olduğu takdirde kurşun korumayla akciğer grafisi çekilebilir. Zannedildiği kadar çok ciddi bir radyasyon, çok ciddi bir sıkıntı yok. Tabii ki ilk 3 ay ya hep ya hiç kuralı vardır. Akciğer grafisini biz de sizler kadar çektirmek açısından düşünüyoruz. Doktorunuza geldiğinizde sizi mutlaka alerji açısından da sorgulayacak. Alerjiniz varsa yalnız değilsiniz. Alerjinin de gebelikte tedavisi mümkündür. Alerji tedavisi özellikle lokal tedaviler ve serum fizyolojik dediğimiz tuzlu sularla burun yıkamalar çok kıymetlidir. Nasıl elimizi kirlendiği zaman yıkıyorsak burnumuzun da yıkanmaya çok ihtiyacı var. Hiçbir zararı yok. Gönül rahatlığıyla serum fizyolojiklerinizle, burun spreylerinizle lokal tedavilerinizi uygulayabilirsiniz. Yetmediği noktada da hekiminiz size zaten tedavinizi verecektir. Gebelikte artan hormonlar, değişen hormonlarla solunum yollarında bir takım değişiklikler oluşmaktadır. Öksürükler de daha çok bu nedenle görülmektedir. Astım özellikle bize çok sorulan bir soru. Astımda da kötüleşme olur mu? Benim doğumuma, bebeğime bir zarar gelir mi diye. Öncelikle astım tedavisini zaten kişi kullanması gerekiyor. Gebelik öncesi hekimine mutlaka başvurması gerekiyor. Planlı bir gebelik ise sonrasında da bizler mutlaka tedavi veriyoruz. Tedavi konusunda sıkıntı yok. Gebelerimiz neler yapabilir? Bir kere nemlenme bozulduğu için boğazında tahriş, burnunda kuruma olabiliyor ve kanlanma da söz konusu. Bebeği besleyebilmek için kan damarları artmakta gebelerde. Buna bağlı aşırı reaksiyonlar da verebiliyor. Öksürük de bunlardan bir tanesi oluyor. Fark etmiştir gebe kalanlarınız. Daha önce hiçbir kokuya tepki vermez iken artık işte bir çamaşır kokusuna, bir parfüm kokusuna aşırı tepki verip aşırı öksürükle karşımıza gelebiliyor. Bunların hepsinin cevabı, tedavisi var. Uzmanınıza başvurduğunuzda hepsine cevap verecektir. Ama en önemlisi sizin bol ılık su içmeniz, boğazınızı yumuşatmanız, öncelikle burnunuzu temizlemeniz, kullanabileceğiniz öksürük şuruplarınız var. Onları kullanıp hava yolunuzu rahatlatmanız. Ama ileri alerjik rinit ve astım gibi bunlarda da mutlaka hekime başvurmanız önemli. Gebeliğin 3. trimesteri dediğimiz son dönemlerinde karın büyüdüğü için, bebeğimiz büyüdüğü için mideye ve karın içi basıncı arttığı için reflüleri çok sık görüyoruz. Reflü nedenle de öksürükleriniz olabilir. Gebelikte bununla ilgili de verilebilecek ilaçlarımız mevcuttur. Özellikle çok geç vakitlerde yemek yememeniz, daha hafif yemekler tercih etmeniz reflü açısından önemlidir. Reflü aynı zamanda yemek borusuna kaçan asit nedeniyle sizin bronşlarınızı, aşırı duyarlılığınızı da arttıracaktır. Alerjinizi de arttıracaktır. Yani iki taraftan da aslında öksürüğünüzü tetikleyen bir durumdur. O yüzden reflünüzü de lütfen ihmal etmeyin. Sevgili göğüs hastalıkları uzmanı Nazan Nalcı Savaş arkadaşıma çok teşekkür ediyoruz bu bilgiler için. Bir dahaki Bir Bilene Sor videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler.